РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гьенеккулел, гьанже гӀинтӀаме «Калам» программаялъухъ. Дун щив? Гьаб ракьалде дун виччарал, дида гьикъун гьавунищ дун, гьаб бесдаллъи дие кьурал, дие бокьун вижанищ дун? Дун ватараб гурхӀалил рукъ, гурхӀел гьечӀез гьанив кьедал, дихъе кьолеб рахӀмудал квер, как-дин гьечӀез гьанив тедал, ничаб къисмат дие къачӀарал, чӀухӀиялъул лагъзаллъанищ, тӀекъаб нухда хӀетӀе чӀарал, хӀинкъиялъул къурбанлъанищ? Гьавуралъув лъун ватизе, такъсир кинаб дир букӀараб? Лъималазул рокъов тезе, тамихӀ сундухъ дие гьабураб? Дир тӀалабги тӀаса рехун, тӀагӀамалда кваналалдай, дир ургъелги нахъе бугъун, макьуги щун кьижулелдай? Лъимал гьечӀехъ вижичӀого, чӀукӀнабазе гьавурав дун, чохьол эбел гурхӀичӀого, чехь унтичӀес хьихьарав дун. Эбелалъул рахь щвечӀого, шишаялда божун гӀолев, инсул пайда бахинчӀого, садакъаялъ вахъун кколев. ВегӀедизе, кодов кквезе кинай ада дитӀе щвелей, бокьанщинаб дие кьезе лъилда цие дун хӀажатав? ВачӀин лъачӀев, миллат гьечӀев, лъил мацӀалда дун кӀалъалев, цӀар батӀияв, тухум щвечӀев, инсул цӀарлъун щиб босилеб? КӀудав гӀедал гӀумруялъе лъил мисалдай дие щвелеб, балугълъидал гӀелмуялъе лъил квербакъи дир рекъелеб? Хъизангицин кин гьабилеб? Яцгун цолъун къосинадай, дунго гӀадин дой пакъирги гьабго рокъой реханадай? Дун щивали щакаб мугьру, щибун дие жаваб щвелеб? Суалазул цӀураб гӀумру гӀазабалъе щайдай кьолеб? Гьелдаго релълъараб къисмат бугилан абизе бегьула Гъизилюрталъул лъималазул колониялда ругел, эркенлъиялдаса махӀрумлъарал, саназде рахинчӀел гӀолилазулги. Гьелъул хӀакъалъулъ бицунеб буго колониялда гӀурус мацӀалъул дарсал кьолей ГӀайшат Муртазалиевалъ. Лъабго сон буго дир гъоя хӀалтӀулаго, рекӀекълъичӀо. Гьение хӀалтӀизе яхъанин абун, гьалмагъалъги гьарун яхъун йикӀана, нижехъе яхъали хӀалтӀизегин абун, рекӀекълъичӀо цо къоялъги. Щайгурелъул гъодиналго лъимал гъораги ратана, тӀадеги гъора ругел лъималаца кумек гьабула, нижер настроение гьечӀого рачӀаниги, цо дагьаб жо унти камуларо гьанже кӀодолъураб махалъги. Цинги гъо лъималаца поддержка кьола, настроение бахъизабула. Вы на свободе, а мы гьани внутри, выйти не можем, абун рукӀуна гъол бицилеха. Дида кколаха, гьаб обычный школдасанги лъикӀал ругин гъора лъималин абун. Гьел кутакалда нижехъ гӀенеккула, цониги замечание гьабизе ккола, нижеца абураги гьабулаха. 14 сон баралдаса нахъа закон распространить гьабулаха, уголовное наказание кьезе гъозиеха, 14 сон бара рачӀуна нижехъе, 18 тӀубазегӀанги хутӀула. 18 тӀубан хадуб гъол уна или цебе, или чӀахӀиялазул туснакъалде уна, нижехъ бугоха исправительный колониян абун. Цинги цӀалула гьениб, щола эзие аттестатал, дистанционное обучение букӀуна гъозул, гъора жанир рукӀаго, бажарула поступать гьаризе. Любое учебное заведение, только техникум. Компьютералдасан гъозухъе бачӀуна задание, гъодинги гъобасан гъоз битӀула. Гъоба жани кьола гъозиегеги, исана лъабабилеб сон, девятый классалъ регулярно гьедин кьола гьениб ГВИ. 11-й класс бугонаниха, исана гьечӀоха 11-й класс, ЕГЭги букӀинарищха. Кинал гӀиллабазул лъимал жанир рачун руго? ГӀемерищина руго бикъи, хъами, рагъ гьабун, кӀиго-лъабго вас вуго чи чӀарал. Гьединаб тамихӀалъе ккарав. Кин кколел ракӀал гъолгун хӀалтӀул мехалъ гьагъаб унго-унголъуги гьабун бугищ, гьагъаб таъсир яги тӀад чӀезабураб жодай буго? ГӀурус мацӀалъ абула подстрекательство. Цо жоги буго гьадинаб пословица: «С кем поведёшься, с того и наберёшься». Двор воспитывает по-своему. Гьединги бицулаха. Цинги гӀемерищин гьенир ругоха, эбел-эмен ратӀалъарал лъимал. Гъолдаса бичӀчӀула уже. Щай гъоз нарушение гьабур. Инсул контроль гьечӀого васалаз, гӀемерищин гьанжер гъораб васал ругелъул. Инсулги букӀине кколаха рокъо цодаги бербалагьи, кантӀулаха лъимер эмен рокъов вугонани. Вот большинство, 80% у нас там с разведёнными родителями. Гьелдасан бичӀчӀилаха, щай гъоз гъодинаб жо гьабураб. Ялъуни эбел гьечӀеб, эбел хун, эбел гьечӀеб. Киналгоздаго гьоркьосан кӀиго-лъабго лъимал ругоха, гьеб эбел-эмен цадахъ ругел, рекъон, лъималазе воспитание кьолел. ЦӀалида интерес кутакалда букӀуна, дица гъоб, щайгурелъул бицулеб дир дарсида. Дополнительно гьарул цӀиял стихаби кье. Кинабниги цо творчествоялъул вечер писателясул гьабизе давай. Интерес гьабула гьеб предметалъе кутакалдаха, литератураялъе особенно. О, батӀи-батӀи гӀадамазулгун дандчӀваласа хадув кинаб букӀуна гъозул? Кутакалда настроение бачӀуна, интерес букӀуна гъоб дарсазе ине, цо чӀаголъи букӀуна лъималазул. ГӀемер ахӀула нижеца гъоре, нижер союз писателазул къокъаялъул цояв постоянно нижехъ вукӀуна Максуд ал Зайналабидов, цинги Залма МухӀаммадова йикӀана, Аминат Абдулманапова, Курибекова Сувайнат. Цинги гӀемерал цогидалги изегӀан щвана, берцинго ана гьеб дандчӀвайги. Гьанчи ахӀун руго нижеца авар театралъул чагӀи гӀахьаллъизе гъура. Театралъул сон бугин абун, президент Путинас указги кьун бугелъул объявить год театра этом году. Илда рекъон цинги гьел авар театралъул чагӀиги рачӀин руго нижехъа, русский театралъул чагӀиги ахӀизе руго гьенире кӀиго-лъабго. ГӀайшат, аслияб къагӀидалъ росабалъанищ лъимал цӀикӀкӀун ругищ шагьаралда? ГӀемерищина руго шагьаралдаса. Къизляр шагьар, Изберг, МахӀачкала, Кабардино-Балкариялдасаги руго изегӀан лъимал гьениб. Элги руго гӀемерищина шагьаралдаса. ГӀицӀго васал руго? ГӀицӀго васал руго. Щайго шагьаралдаса ругин гӀемер нижеца абулеб, щайгурелъул росулъ цо дагьаб къамартӀун рукӀунаго хъизан-рукъал. ГӀадлу-низамалда рукӀуна росулъ. Гьабизе хӀалтӀи букӀуна. ЧӀахӀиял чи рукӀуна росулъ гӀемерал, гъозги хал гьабула, гъоз малъула, гъоз бицула, гъозухъ гӀенеккула, гӀинтӀамула. Гъобги гӀемераб жо буго, гъобги кӀудияб жо буго, гӀадатазухъ гӀенекки, гъозул гъол тӀуразаризеги нилъер чагӀазеха. Гъол рекӀекълъи загьир гьабун гъудин жо букӀунищ гъозул жидехъ ккарал гъалатӀаз? РекӀекълъула, изегӀан рекӀекълъула, ани гъозда бичӀчӀула, гъоре щун хадув, гӀемеращина гъозие бегьуларо, бегьуларо, бегьуларо гӀемер абураб мехалъ, ракӀ тамахлъула гъозул бищун цере, моцӀ, кӀиго моцӀ, лъабго моцӀ, гъозул гьаб медициналъ депрессия абула. Депрессия гӀадинаб жо букӀуна. Цо нижеца кумек гьабураб мехалъ, цо Цо хӀинкъиги бачӀун батила гъозул жаниб. БачӀуна. Кутакалда кумек гьабула, ГӀайшат, гьаб Кизилюрталъул мажгиталъул чагӀиги рачӀуна гӀемер. Сонги вачӀун вукӀана гьев нижехъе, заместитель муфтия кӀалъазе, против экстремизма и терроризма букӀана тема. Бищунго дие бокьана цо вас кьураб суал. А сегодня, говорит, актуально вести джихад? Резко заместитель муфтияс карандалъун кверги абуна: «Джихад — это наша совесть. И совесть — это в нашем сердце. Сердце вам подсказывает убивать? Нет, — абуна лъималаца. — Вот вам джихад. Это ваша совесть». Гьеле гьедин бицана гьел заместителас. ГӀемерищинал кантӀула. Гьеб заманалъ бихьизеги бихьула гьел кантӀулелъин нижеда, кӀиго васас, нижер гъова кӀиго гӀурус васас, Къизляралдасан цояв, цояв Кабардино-Балкариялдаса, цояв Ростовалдаса исламги принимать гьабуна. Гьал нилъер Дагъистаналъул васал лъила, магӀарулал лъила, лезгинал лъила, лъарагӀал лъила, гьагъал гӀурусаца кутакалда рагӀа-ракьалде щун, тӀалаб гьабула гъоб, как балел гӀуж, пунктуально гьабула гъоз гъоб, тӀаса-масанги гьабуларо. Цо махалъ маркӀачӀу как базейин ана цо Къизляралдаса васха кабинеталда хехго цеве. Гьанже дунги чӀелинха, гъос как бан бахъизегӀан абун чӀана, библиотекалда какги бан, кабинеталда ана. Щвана кабинеталда, хъахӀаб жого бахъун чӀун хагъаба кабинеталда. Ва хӀинкъана, нахъе къана, маркӀачӀу заман, чирахъги синагъун. Ана жани гьаб щи кабинеталда бугин абун, гӀурччина ретӀел тӀах букӀуна, ГӀайшат, гъозул, гъозда ретӀарахъа, гъозул гъоб ретӀуна форма. «Вадим, чё снял форму?» абуна дица гъосдаха. Ого. Дида кканила гьалъ дир тӀасан ретӀараб гурдаялде, гьан столовиялде къотӀулеб махалъ, брызга бищунин абун, гьагъал божи гьечӀин гъоб одежда жиндир. Божи гьечӀин абун, гъодин дица гъоб тӀасан бахъанин, гъоркьераб гурдаялда как базейин абун. Гьагъадинги бацӀцӀадго гьабизе бокьун рукӀуна гьал гӀурус васалги, гьедигӀанги кантӀун хагъур, ГӀайшат. Цо-цо хӀужаби рукӀунин абулеб букӀана, гъурас къватӀи ун хадубги тӀад руссун рачӀиналъул, гъоб кин кколеб жо дава? БукӀанищ гьедин хӀужа? Цо даргинав вас щвана нижехъе кӀиабилеб нухалъ. Ражаб абун, даргиязул вас вукӀана. Бабушках воспитывать гьавулев вугин жин ун вукӀуна ахаев. Бабушкаца малъулелаха жинда. Амма щайха мун гьаниве кӀиабилеб нух нахъвуссарав, Ражабин абун. Ццинги бахъунилаха. Жиндие гъоб тамихӀ къватӀарав чиясда ццинги бахъун, гъосул рокъове кӀанцӀанинха гъосие бецӀизейин абун. Гъосда гъоб бичӀчӀизе гьабунани, гъовги хӀукуматалъул хӀалтӀухъан вуго. Жинцаго гьабулеб хӀалтӀи гьабун буго гъос, гъосда бичӀчӀизе гьабун букӀарани, гъов щвелароанха. Гъоб жо бичӀчӀизе гьабун гьечӀоха, ГӀайшат, гъосда. Дида гьедин кколаха. Нижецагищ гъосда бичӀчӀизе гьабичӀеб? РецӀел босизе бегьуларин бугоха, Къуръаналдаги гьечӀищха. Нужерго цевегӀан вачӀаге. Гьесие хӀилла гьабуге, гьесие квешлъи гьабуге, гӀемерщинаб жо, дуего бокьулареб жо чида гьабуге. Кинабщинаб жеда, нилъеда гъоба лъималазда, нижер лъималазда бичӀчӀизе гьабураб ани, дида ккола гьава кӀиабилеб нухалъ буссинарианха абун. Гьев вукӀана цо даргиназул вас, цо лъарагӀазул васги щвана гьаниве кӀиабилеб нухалъ. Щайха, Абдул, мун гьанив вуссарав, нахъвегин абун. Жине чон хола вугила, математикалъул учительницалъ щила жин дида бицилеб. Он был ещё последствием, жеги нижехъа школалъе щун вукӀинчӀого. Вот последствиял лъималазухъеги уна ниж 15 минуталъ гъозие дарс кьезе. Цинги щайха, Абдул, мун гьанив вачӀарав? Хола вугилаха жине чон. Лъаларилха кканила гьаниве. Рокъоб бесдал эбелги йикӀанила, жеги вокьулари. ЦӀорораб квен реххолилан жинда цебеха. На дуе, балконалъе гӀадин. Цинги кинабго жо бакӀарун, эменги вукӀанила, рикӀкӀаде гьаб бизнес гьабизейин, тӀагӀун цевеса машинги бачун. Вахъулилаанги, кьижулилаанги хадув хабада, Тарки хабада. Гьенив вахъун, гьенив кьижун вукӀунилаанха жив. Мун хӀинкъулариан, дун кӀудияй гӀаданцин хӀинкъилан гьенив кьижизе. Я уже привык гьавун вукӀуна. Анлъго моцӀ бараб махалъ эбелалъ рехун тарав. Дица кибха цоги талихӀ балагьили диего, кибха балагьили развлечение. Бесдал эбелалъеги жо бокьуларелъан. Балагьулилан жинца, кивха вукӀинав, кив инав, кин кваназе жо балагьилин абун ургъалида вукӀунилан жо. Амма гьев вас квешав вукӀинчӀо. МагӀарумас лъалареб магӀарул гьадинги йигоха. Школа-то тоже не проходила же я. Эменде Хунзахъ ккола Харахьиса, эбел Шамильский район, гьал Къелеса йиго эбел дир. Мун шагьаралда гӀурулей? Дун Чачаналда гьаюрай, Стальский росулъ гӀурай, росасе ине ккана Кизилюрт. ГӀурус мацӀ кӀалъалаха лъималго, росго, гьабги квешаб жо буго гьечӀеха. Лъималгун стараться гьаруланищ магӀарул мацӀ. Гьандир гьитӀинав вас вуго гьанчи. Къуръан цӀализе, гьел тӀахьал цӀализе кутакал захӀмалъула гъосие пакъирасе. ВукӀун ан баба, щай жинда магӀарул мацӀ малъичӀебин абун. ГӀемерищина лъаларо гъо магӀарул мацӀ, амма магӀарул кечӀ рагӀаби рагӀараб мехалъ ракӀ тамахлъулаха. Всё-таки большая вещь — это родной язык. Гьанже дуца щиб гьарилаан гьагъал лъималазе? Цо-цо мехалъ кколаха, ишо дида лъиениги къваригӀун гьечӀин гъол лъимал, цохӀо ниж учительзабизейин абун. Цо вас вуго нижер гъова 3 соналъ эбел яккизе щвечӀев. Гьев кутакалда унтун, аппендицитги кьвагьун, реанимациялдаги вукӀана. Гьебмехалъ нижецаги ахӀун букӀана эбелдахъ яккизе ячӀин, амма жеги яккизе щвечӀо эбел. Гьединалги руго халбу. Дица гъозие гьарилаха, цо битӀараб нух щайгиха эзие, малъулел чагӀиги камугиха эзие лъикӀаб, босизе эзеги лъайгиха, малъизе чагӀиги камугиги. Амин. Вот гьединаб гьари бокьилан гьезие битӀизе, битӀараб нух щайги эзие, батайги эзда эб хъищизегиха, гьал гӀемерищинал нухдаз гьоркьосан жидеего къварагӀунеб, бажарулеб. ЛъикӀал чагӀиги дандчӀваги бищунго. Баркат гьечӀи чи дандечӀваги абулаан нижер умумуз, бабушкаца. Гьелдаса битӀараб жо гьечӀин кколаха дуниялда цо-цо. Кьижа, дир вас, кьижа мун, духъ балагьун ракьалда. Рокьигицинги буго, рогьоги цӀарги буго. Дица мун ракьиялъе гьавун вуго ракьалда. Ургьбал дица цӀумалъул лъун руго дур цӀаралъе. Ургьбал дица цӀумалъул лъун руго дур цӀаралъе. Биччаларо дицацин цохӀониги лахӀзаталъ. Цойгияс босеро, дир вас, гьасе кьеларо. Кьижа, дир вас, кьижа мун, кьурул рагӀалда доле. Лебаллъиги хӀинкъиги, хӀакъабги гьересиги. Лебаллъиги хӀинкъиги, хӀакъабги гьересиги. Кьижа, дир вас, кьижа мун, кьеларо дир вас рагъуй. ДандечӀваге, къварилъи, дир лъимер, парахате. ДандечӀваге, къварилъи, дир лъимер, парахате. Гьанже пашманалдаса рохалилаб лъугьа-бахъиналде. ГӀахьвахъ районалъул культуралда бугеб ахӀвал-хӀалалъул бицунеб буго ГӀахьвахъ районалъул культураялъул отделалъул методист Салтанат Аскаровалъ. ГӀахьвахъ фольклорияб коллектив гӀуцӀун буго районалъул гӀадамазул гӀуцӀарухъанлъи, лъай-хъвай ва жамгӀияб маданият цебетӀей мурадалда. Нижер ГӀахьвахъ фольклорияб коллективалъул идараялда хӀалтӀулев вуго бажари-гьунарги бугев 17 хӀалтӀухъан. Коллективалъул нухмалъулей Дагъистаналъул мустахӀикъай хӀалтӀухъан Анарбегова Жарадатил хӀаракатчилъиялги гъункараб коллектив букӀиналъги нижее рес кьола хӀалтӀи букӀине кколеб хӀалалъ нухда бачине. Нижер хӀаракатчилъиялъул аслиял масалабилъун ккола нижерго хӀаракаталдалъун гӀадамазде цере рахъин, гӀадамал данделъараб бакӀалда тӀоритӀулел тадбиразда гӀахьаллъи, лъагӀалие хӀисабалда росарал концертал тӀоритӀи, гӀуцӀарухъанлъиялъул, ай творческий вечеразда пьесаби, концертал хӀадури, ракӀ-ракӀалъулаб кумекалдалъун тӀоритӀулел тадбиразда гӀахьаллъи, гӀуцӀизе ва тӀоритӀизе гӀун бачӀунеб гӀелалъе рухӀияб хьвада-чӀвадиялъул тарбия кьеялде ва мисалиялъун рукӀине, батӀи-батӀиял коллективалъул хӀалтӀухъабигун цере рахъине, цогидал культураялъул хӀалтӀухъабазеги гӀуцӀарухъанлъиялъул тадбирал нухда рачине кумек гьаби. ТӀобитӀана тадбир Дагъистаналъул халкъияй поэтесса Маршидат Гъайрибековалъул къоялде. Февралалда нижер коллективалъ музыкалияб саламгун баркана рагъул гӀахьалчагӀазда, районалъул хӀалтӀухъабазда бергьенлъи ва цадахъго бихьиназул къоги. ЦӀалдохъабазда гьоркьоб тӀобитӀараб къецалда «Вокьула дие мун, дир ГӀахьвахъ тӀалъи» цере рахъана районалда тӀобитӀараб данделъиялда. Апрелалда нижер ГӀахьвахъ фольклорияб коллектив щвана Леваши районалъул искусствоялда тӀасан тӀобитӀараб байрамалда. Расул ХӀамзатов гьавуралдаса 95 сон тӀубаялда хурхараб «Дир ВатӀан Россия» байрамалда. Гьединго апрелалда нижер коллективалъул хӀалтӀухъаби СагӀадуллаев ГӀали ва Сайпудин гӀахьаллъана Дахадаевский районалда тӀобитӀараб республикаялъул «Баче зурна» фестивалалда. «Дуда ракӀалде щва» ва «Кидаго кӀочонге» абураб кӀудияб концерт. Ниж ана Метрада росулъе гӀорхъи цӀунулезул хӀадурараб концертгун. Районалда тӀобитӀараб руччабазул данделъиялда гӀахьаллъана «БахӀараб вищи» абураб сценка, халкъияв кочӀохъан Шамил Ханакаевги гӀахьаллъараб. Дагъистаналда гӀадатлъун ун буго Расул ХӀамзатовасул «ХъахӀал къункъраби» абураб къо кӀодо гьаби. Гьеб тадбиралдаги ахӀана ва гӀахьаллъана музыкалияб саламгун кинабго коллектив. Цоги нижер хӀалтӀухъабаз гӀахьаллъи гьабуна Ахъуша районалда «ГӀадатал цӀуни» абураб республикаялъулаб байрамалда. Нижер коллектив ахӀана Кулинский районалда «Ирс» абураб фольклорияб гӀадатазул фестивалалда. Гьединго букӀана нижер дандчӀвай Франциялда гӀумру гьабулев Виват Жилгун. ДандчӀваялъул мурад букӀана гьесул ГӀахьвахъ районалъул гӀадатал лъазари. Нижер ГӀахьвахъ фольклорияб коллектив ахӀана Шамильский районалъул ХӀебда росулъ тӀобитӀараб «Аваразул гӀор, гьудуллъиялъул гӀор» фестивалалде. Нилъер улкаялдаго тӀобитӀана «Киналго миллатал цолъи» абураб байрам. ГӀахьаллъана нижер коллектив. ГӀахьвахъ районалъул КӀудияб росулъ тӀобитӀана граждан рагъул бахӀарчи Шамхал СалихӀовасе памятник рагьиялъул кӀудияб байрам. Унго-унгояб хӀадурлъигун цебе бахъана гьенибги коллектив. КӀодо гьабуна «Эбелалъул къо» абураб байрам. Гьеб байрам тӀобитӀана районалъул залалда. РакӀчӀун абизе кӀола, районалда тӀобитӀулеб ва район тун къватӀир тӀоритӀулел цониги байрам унаро нижер фольклорияб коллектив гӀахьаллъичӀеб. Нижер фольклорияб коллектив кидаго хӀадур букӀуна бокьараб бакӀалда цебе бахъине. Ниж кидаго цере рахъуна унго-унгояб чӀагояб гьаракьгун, хӀалтӀизаруларо ахирзаманаялда гӀадатлъун лъугьарал гьаркьал роцӀцӀинабулел алатал, фонограммаби. Хадубккун анищ буго киналго районалда тӀоритӀулел тадбиразда гӀахьаллъизе. ЦохӀо районалда гурелги, район тун къватӀирги тӀоритӀулел къецалда гӀахьаллъизе, гьединго байрамазда цере рахъине. Абизе бегьула, нижер ГӀахьвахъ фольклорияб коллектив тӀоцебесеб кьерда букӀуна. Дица байбихьуда рехсавухъе, нижер коллектив буго хӀалтӀизе бажариги бугел, цоцазул адаб-хӀурматги бугел, цогидазе мисалиялъунги чӀолел гъункараб, цолъараб коллектив. Райадминистрациялда тӀобитӀулеб букӀараб Совет Союзалъул рагъулал къуватал Афганистаналда къватӀир рачун 30 сон тӀубаялъул байрамалда гӀахьаллъи гьабуна ГӀахьвахъ фольклорияб коллективалъ. Гьединго МахӀачхъалаялда авар театралда тӀобитӀулеб букӀараб мацӀазул къо кӀодо гьабиялъул байрамалда гӀахьаллъи гьабуна ГӀахьвахъ фольклорияб коллективалъ. Къамиш-Хъутада тӀобитӀулеб букӀараб медицинаялъул амбулатория рагьиялъул байрамалда «ГӀухьбузухъ гьоболлъухъ» постановкагун цере рахъана ГӀахьвахъ фольклорияб коллектив. Гьарула киназдего хӀалтӀулъ бергьенлъаби, рохел, сахлъи, аваданлъи. жидер ватӀан цӀунизе цӀадай кӀанцӀарал васал. ЦӀвабзазда цӀарал хъвазе зодой роржарал цӀумал. Ракьалда къвакӀиялъул лъалкӀал тарал гъалбацӀал. ЦӀару ичӀаго ругелги, чӀаго цӀарал таралги. Ракьалда къвакӀиялъул лъалкӀал тарал гъалбацӀал. ЦӀару ичӀаго ругелги, чӀаго цӀарал таралги. Дир магӀарулал, дир магӀарулал, дир ватӀан чӀухӀарал, чӀванин хвел гьечӀел. Нуж нижер имамзаби, нуж нижер муридзаби, генералал, тохтурал, дир миллаталъул васал. Тушманас кьал ахӀидал, чӀел босун тӀад руссарал, спорталъул кӀалгӀабазда чемпионлъи бищарал. Тушманас кьал ахӀидал, чӀел босун тӀад руссарал, спорталъул кӀалгӀабазда чемпионлъи бищарал. Дир магӀарулал, дир магӀарулал, дир ватӀан чӀухӀарал, чӀванин хвел гьечӀел. Улкаялъулго чӀухӀи нилъер Дагъистан бугин. Тарихалъул саринал наслабазе хъван кьурал, рачӀун щолел гӀелазе чӀухӀдай мисал босизе, сахаватлъиялъул дарс ирслъун кьуралщиналги, рачӀун щолел гӀелазе чӀухӀдай мисал босизе, сахаватлъиялъул дарс ирслъун кьуралщиналги. Дир магӀарулал, дир магӀарулал, дир ватӀан чӀухӀарал, чӀванин хвел гьечӀел. Дир магӀарулал, дир магӀарулал, дир ватӀан чӀухӀарал, чӀванин хвел гьечӀел. Рорхатал мугӀрузул тӀогьабалъ бахчун, чундузул нухалъ гьажиб сверун ккураб, кидаго рекӀелъ хана хевунарей, дир Дагъистаналъе кье Аллагь талихӀ. Дагъистан, Дагъистан, хундерил тӀалъи. Дагъистан, Дагъистан, хебелазул кӀал. Дагъистан, Дагъистан, гӀандисел мугӀру. Дагъистан, Дагъистан, Шамилил хала. баккваназул охьал. Дагъистан, Дагъистан, балъкъадирил рагъ. Дагъистан, Дагъистан, къаралазул гӀор. Дагъистан, Дагъистан, гьидалъа васал. Миллатазул цолъи жинца цӀунараб, цӀодорлъи, берцинлъи цебеги гьабун, гьайбатаб Россия яцлъун йикӀараб, цойгидал халкъазул къимат цӀунараб. Дагъистан, Дагъистан, даргинал вацал. Дагъистан, Дагъистан, лезгинал вацал. Дагъистан, Дагъистан, лъарагӀал гьакал. Дагъистан, Дагъистан, киналго вацал. Заман щвечӀищ нилъее, дагъистаниял, данде ракӀаризе вацал гӀадинал, гӀамал-намус гьечӀел рикӀадги гьарун, гьайбатаб Дагъистан тӀегьазабизе. Дагъистан, Дагъистан, цӀуне дурго цӀар. Дагъистан, Дагъистан, цолъе миллатал. Дагъистан, Дагъистан, яхӀ-намус цӀуне. Дагъистан, Дагъистан, халкъалъе гӀоло. Дагъистан, Дагъистан, яхӀ-намус цӀуне. Дагъистан, Дагъистан, цолъе миллатал. Дагъистан, Дагъистан, яхӀ-намус цӀуне. Дагъистан, Дагъистан, халкъалъе гӀоло. нужеде. Салам, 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 салам нужеде. ГӀануда дерил цӀумал, салам нужеде. Нуж гӀенеккана «Калам» программаялъухъ. Баркала. Къо-мех лъикӀ, хӀурматиял. Къо-мех лъикӀ, хӀурматиял. Къо-мех лъикӀ, хӀурматиял.